Шагьру Рамазаналдасан хиралъаби хъвазе ккани, нилъер гӀакълу гӀунтӀулеб бакӀ жагьлу къабул гьаби буго. Къудраталъул БетӀергьанас МухӀаммадил умматалъул мунагь-хатӀа чуриялъе чанги сабаб тӀамун буго. АзарцӀул азарго инсан, жужахӀ тӀадал гӀадамазул, Рамазаналъ щибаб къойил тархъулилан хӀадис буго. БачӀанщинаб рузман къоялъ 24 сагӀат рикӀкӀун щибаб цо-цо сагӀаталъги додегӀанго тархъулила. Сахаб моцӀалъ тархъанщинал киналгоги данде гьарун, ахирисеб сордо къоялъги додегӀанго тархъулила. Аллагьас нилъ гьаругеги гьеб рахӀмат цӀоб щвечӀездасан, РахӀманасул ццин бахъун нахъе рачахъараздасан. Балкан квине гьой бортула, гьоцӀо тӀезе най хӀалтӀула, нилъеего щвараб давла данде гьабе, муъминзаби. Дуниялалъул ургъалабаз ахиратги кӀочон хутӀун хвалил чапар тӀаде щведал, щибха цадахъ босун унеб? Исламалде мугъги рехун, РахӀманасул амруги тун, тавбу гьечӀого хвезе Халикъасулахъ бегьилищ? Бокьанщинаб черхалъ гьабун, гьава-нафсалъ чангитги бан, таклиф гьечӀеб хӀайван гӀадин, гӀадан хьвадун тӀубаладай? ГӀидалъул къо щведалниги, шаргӀияб гӀузру гьечӀого, гӀадамазда гьоркьоб барщун шайтӀан хӀалтӀун бегьиларо, гьабурабниги гӀамал гӀадада хунгутӀизе, гӀайибазе тӀаде ракь хъван, рокьи цоцаз загьир гьабе. Цоцалъ рекъон, тӀаса лъугьун, кӀиясулго квер босарав, кӀицӀул цӀикӀкӀун ажру щун, алжаналде цеве уна. Аллагьасул цӀоб рещтӀаги тӀаса лъугьун рекъаразда, Расуласул шафагӀат щун щвайги рохел гӀаднуялда. ГӀадамазе вагӀза гьаби гӀалимасул пиша буго. ГӀелму гьечӀев чӀинкӀиласда вуцӀцӀун чӀей рекъон буго. Рекъарабги къабул гьабун, бугӀие кӀал-мацӀги тун, толеб гьечӀо дирго нафсалъ, лъаларо кин ккелебали. Киназдего гьари буго гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, хӀакъав Аллагьасе гӀоло дида тӀаса лъугьайилан. Дирги нужее дугӀа буго, диналъул вацал, яцал, дуниялги мун ахират кьун, рохалида хутӀаги. БетӀергьан разилъулеб гӀамал-хасият кьейги, гӀелмуялъул бичӀчӀи щун шаригӀату инлъайги, ШафигӀасул нух кквезе тавфикъ даим гьабеги, тавбату насухӀалда рухӀ босехъун батайги. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.